Salut les petits gars du 21e siècle. Et oui, c'est le Book du futur et c'est moi qui vais vous faire la vidéo aujourd'hui. Alors, on s'y attendait pas celle-là? Bon, trêve de blabla, si je suis là, c'est pour deux choses. Tout d'abord, on va pas se mentir, après le fiasco qu'a été la soirée des directs de mon mois du présent, autant vous dire que je suis parti un peu en dépression. Enfin, il est parti un peu en dépression, mais bon. Approchez-vous, jugez par vous-même, vous allez comprendre. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Donc voilà, partant de là, si le gars il fait plus de vidéos, la chaîne va plus être active. Si la chaîne est plus active, les coups de gueule seront plus actifs. Et s'il fait plus de coups de gueule, la rébellion ne tombera jamais sur lui et viendra jamais le chercher. Et je ne serai jamais ce que je suis aujourd'hui. Donc autant vous dire que je vais continuer la chaîne le temps qu'il aille mieux. Ensuite, on va pas se mentir, le futur, bon bah c'est fini la répression à coup de flashball. Hein. Là, on n'est plus dans le monde de Gandhi, c'est Mad Max. Hein. Donc j'ai été, comme qui dirait, un peu blessé après une opération coup de poing contre une multinationale qui a totalement foiré parce que notre plan c'était de la merde. Et du coup, je me cache à votre époque, hein, le temps de me remettre un petit peu. Je suis arrivé, comme qui dirait, au bon moment, parce que j'ai vu que mon mois du présent a eu un message d'une youtubeuse qui lui propose un partenariat, de la pub contre des objets. Et moi je trouve que c'est une très bonne idée. En plus c'est une chaîne qui m'a beaucoup fait rire, parce que sans déconner, elle s'appelle Sneeze. Je vous invite à aller voir sa chaîne et à vous abonner, parce que la gonzesse, c'est moi en femme. Et donc, comme elle est fan d'extraterrestres et de gore, et ben on va tout simplement faire 3 DIY qu'ensuite nous lui enverrons, c'est ses cadeaux. 3 pour le président parce que je suis un mec sympa. Et donc je suis parti sur un extraterrestre qui va devenir une lampe et j'en ai choisi un qui fait un petit peu de la peur. Tu vois, je suis pas parti sur un alien traditionnel de Roswell. Ensuite on lui fera un pendentif et un porte-clés. Donc voilà, le premier, la grosse tête d'alien, va être fait entièrement en mousse et carton. Et puis on va essayer de le rendre un peu plus méchant et surtout d'en faire une petite lampe. Alors c'est pas une lampe qui va t'éclairer quand tu marches dans une forêt sombre un jour où il n'y a pas de pleine lune, mais ça va quand même se voir dans le noir. Et ça, c'est ce qui compte. C'est parti pour le tuto. Et puis de vous à moi, à mon avis, la vidéo va être meilleure. Hein, parce que j'ai beaucoup progressé depuis mon présent actuel, là où vous vivez. Mais le dites pas, hein, le dites pas à mon moi du passé parce qu'il va faire la gueule encore plus. Le mec, ça fait quand même une semaine qu'il se balade en calmute, où à un moment il va falloir un petit peu épargner son mental. Hein, parce que je sais pas combien de temps je vais pouvoir rester dans votre époque, mais bon, c'est parti.
darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Voilà messieurs dames, notre cadeau est à présent terminé, notre tête d'alien gore. Voilà, j'ai mélangé les deux styles, alien et horreur, en espérant que ça te plaise, Madame Sneeze. Et voilà, pour moi je le trouve assez sympathique. Après encore une fois j'ai fait avec les moyens du bord, parce que je rappelle que vous êtes en confinement, peuple du 21e siècle, et que du coup, il n'y a pas énormément de matériel dans cet atelier, mais bon. Voilà, avec le petit collier qui va avec. Bon, j'ai fait ma feignasse. C'est vrai, j'avais dit je ferais un collier, un porte-clés. Bon, bah finalement, j'ai mis le petit fil du porte-clés au cas où elle préfère. Mais voilà, j'ai fait qu'une tête. C'est bon. Et je sors de la guerre, moi, monsieur dame. Bon, bah voilà, quoi qu'il en soit, j'espère que ce petit tutoriel vous aura plu. Je vais raccrocher juste une petite attache, une petite ficelle derrière au cas où il veut l'accrocher à un mur. Et sur ces bonnes paroles, bon, je vais essayer de remonter le moral de mon moi du passé. Et profitez pleinement de la sérénitude du confinement dans lequel vous êtes. Parce que croyez-moi, le 21e siècle, c'est beaucoup plus calme que le 22e. Ah merde, je me suis grillé, ils savent que je viens du 22e siècle maintenant. Vous le dites pas.